La GSX S1000 était attendue depuis des années, fort heureusement cela aurait été plus rapide pour sa déclinaison carénée, la Suzuki GSX S1000F. Son dessin reste assez classique, même avec son carénage et ses optiques spécifiques. La japonaise met en avant des phares placés assez bas et un petit saut de vent plutôt qu'un pare-brise réglable. Les ouïes de réservoir plongeantes et le coup de crayon donnent ici un peu plus d'agressivité visuelle. Bien entendu, le sabot moteur n'est plus présent puisque le carénage descend jusqu'en bas et masque davantage le moteur 4 cylindres qui provient de la GSX R1000 2005. La partie arrière profite d'un style très compact et court, le passager regrettera certainement l'absence de poignée de maintien sur une moto qu'on imaginait plus polyvalente. De nombreuses similitudes lient les deux GSX S1000, elles partagent notamment le même réservoir, la même selle et le même guidon. D'une façon générale, l'ergonomie est parfaite avec une forme de réservoir qui laisse une belle place pour les jambes. Avec le guidon assez haut et les repose-pieds bien placés, la position de conduite est franchement réussie. Le tableau de bord numérique a la bonne idée d'être parfaitement lisible et très complet. On y trouve le rapport engagé, la jauge de carburant, la consommation moyenne et l'heure. On peut faire défiler toutes les informations facilement depuis le commodo gauche sans lâcher le guidon et ajuster le niveau d'intervention de l'antipatinage très simplement de la même façon. En dynamique, la F n'est pas une mauvaise moto, même si l'ABS est parfois trop sensible, alors que l'antipatinage sait rester discret. Bien entendu, la greffe d'un carénage ajoute un peu de poids sur l'avant qui devient plus incisif. Le principal regret est qu'au-delà d'1,80 m, la protection offerte n'est pas convaincante avec ce saut de vent qui ne se règle pas. Le moteur n'est pas une nouveauté, mais il révèle tout de même quelques surprises découvertes sur le GSX S1000. Comme avec la majorité des 4 cylindres de cette cylindrée, il est possible de reprendre très bas et les sensations sont clairement au rendez-vous. Mention spéciale pour la jolie mélodie délivrée lorsque le régime augmente. En revanche, il est impossible d'échapper à des à-coups et tenir un filet de gaz n'est pas forcément simple. La rigueur et la facilité de prise en main de cette machine sont très réussies. Quelle que soit l'allure adoptée, elle se tient parfaitement sans jamais avoir à craindre une mauvaise réaction. Emmené par le moteur de la GSX R 2005, pas avare en sensations, le Roadster GSX S1000 avait montré tout son intérêt avec un freinage, des suspensions et un châssis réussi. Cette version F dispose donc d'une excellente base, même si nous regrettons clairement le manque de protection et le peu de considération pour le passager.